continuación de la clase 4, que estos también eran las palabras. 47. Haku, calor. Calor, hace calor, hakueterei. 48. Hayvi, llovizna. 49. Hayviru'i, garúa. 50. Aity, eché, echar. 51. Aitypei, barrer. 52. Che gusta, me gusta. 53. Hayviveve, llovizna con viento. Empezamos las oraciones. 47. Kuehe, hakueterei. Hakueterei. Ayer hizo mucho calor. 48. Kuehe hayvi che róga gotyo. Ayer lloviznaba hacia mi casa. 49. Che sy he'i chéve eguapy. Che sy he'i chéve eguapy. Mi mamá me dijo sentate. 50. Che sýgui aity ikuãirũ. De mi mamá eché su anillo. 51. Che aitypei che róga okára. Che aitypei che róga okára. Yo barro el patio de mi casa. 52. Che gusta nde lája. Me gusta tu forma de ser. 53. Kuehe áipi hayvivevékuri. Ayer por acá lloviznaba con viento. Espero que esta ayuda les sea beneficiosa y útil para mejorar y dominar tu pronunciación. Les deseo mucho éxito en su aprendizaje. Les invito a seguirme también en mi canal de YouTube, en donde voy a seguir alzando más palabras y más oraciones y mucho más contenido para ayudarte a mejorar en guaraní. Aguyje pendéve. Aguyje pendéve. Gracias a ustedes.